Muṅwaleli Dzheneraḽa wa ANC vho imiswaho mushumoni Vho Ace Magashule vha khou ṱoḓa tsheo dza sumbe kha Khothe Khulu ya Afrika Tshipembe dzine dza ḓo tikedza muvhigo wavho wa uri muvhuso a u na vhuṱanzi ha u sumbedza uri vha na mulandu. Vho Magashule vha khou dovha hafhu vha bya uri khothe i tendelane navho uri vho vha vha songo ṋetshedzwa tshikhala tsha uri vha bve mulomo kha milandu ine vha khou pomokwa yone phanḓa ha musi vha tshi imiswa mushumoni. Vhoramilayo vha Vho Magashule vha ri muvhuso a u ngo fhedza dziṱhoḓisiso musi hu tshi bviswa maṅwalo a u vha fara nga ṅwedzi wa Lara nga ṅwaha wa gidimbili fumbili. Ngauralo-ha, Vho Magashule vha ri vha tea u ḓivha uri mulandu une vha khou ṱoḓa u farelwa wone ndi ufhio. Nahone vhoramilayo vhavho Advocate Vho Lawrence Woods vha ri milandu ine ya khou pomokedzwa Vho Magashule i pfala i na u ṱuṱuwedzwa nga zwa polotiki. Zwo ralo, vha khou ṱoḓa uri muvhuso u bule madzina avho vhe vha ḓo ṋetshedza vhuṱanzi ha u pomoka Vho Magashule. One can see here, it's evident, my lady, that the state was not ready and the investigation had not been completed as at the time of Mr Magashule's arrest, even though, and I won't put it stronger than this, the judge president did with respect, but even though it is quite apparent that a final affidavit or statement from Ms. Cholota had not been secured, and one could not have said, she is a state witness, we have a statement from her, because they didn't at that stage have one, it's apparent. Ramilayo wa muvhuso Vho Nasir Cassim vha khou pomoka vhoramilayo vha Vho Magashule uri a vha ngo vhala dokhethe vha i pfesesa. Vhoramilayo avha vha ri Vho Magashule kha vha dzhie vhuḓifhinduleli ha thandela yo tshimbidzwaho nga nḓila ya vhuyaḓa ya maasbestosi. Of course, today when he argued, there's a quantum leap, a case which I have not come to meet. He wants all the charges withdrawn. I can say with a measure of comfort, because I can demonstrate this, they have not properly read the docket nor the charge sheet. Had they read the docket, Khothe khulwane yo ṋea ndaela ya uri Vho Magashule vha songo kwamana na Vho Cholota vhane vha vha ṱhanzi ya muvhuso.